Pozdrav braćo, dobrodošli u moj novi klip. Danas ne igramo ništa, izvinjavam se. Danas pokušavamo challenge Try Not To Laugh. Dodao sam ove LED svjetla, LED traku. To još nisam sve naštimao, ali u sljedećoj epizodi će sigurno biti bolji. Znači, hajmo u video. Ok, znači ljudi, evo nas tu smo. Da stavim slušalice i možemo da počnemo. Skipujemo intro. Odušim si kablovi. Ovo boli. Parkour, go! Parkour! Parkour, oh yeah! Parkour! Wait, do the one I... Ovo je balva. Oh, you cheated! Razbijeno je tamo. Odmah na početku. Her teeth were really quite clean. I'm gonna feel bad if Steve never gets to see this. Are you okay, honey? Oh, you recovered! You did it! You did it! My man. Dobit ću copyright Old Town Road. Ili kako se piše, kako se izgovara, ne znam. Šta je ovo bilo? Kako se smije, frajer. Kako je puklo. Kako je puklo. WTF? Well, good morning. How are you? Krava se prepala čovjeka. Zašto zakočila? Kako hoda, WTF? Što onako hoda? Gledaj, zaglavio glavu, brat. Evo ga.
Ljudi, hvala vam puno na gledanju. Mi ćemo se vidjeti sljedeću epizodu, tada ostanite mi cool, ostanite mi pozitivni, nemojte se svađate i vidimo.